Nautica. Alam nyo ba na ang washing machine ay naimbento upang tulungan ng mga pirata na putol ang mga kamay at hindi makapaglaba? Fact. Sharp's full automatic washing machine cuts laundry time in half. Removes the smallest particles with its double-action dual filter. Built to last longer with its durable, rust-proof, non-metallic body. Sharp full automatic washing machine. Fact. Sharp, the original. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asing impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, pagtugan na swak sa kada henerasyon, kumpleto sa rikados, mayo ka ng hahanapon, broadcasting, live from PBN Center, ini ang OKFM, Naga. Member KBP. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa 37 minutos makaliis ang alas 7 ng paggaga. Naglilibot-libot, nag-aabang-abang, naghahanap din mga isyu na mapapagulayan. May intriga, may latik pa. Alagad may adal kang makukuha. Kaya humanda na, tabaka masagi ka. Kan Riding in Tandem. Kaibanan sinda Boy Agta asin Irvin Borja. Riding in Tandem. Yes, good morning po naman sa inyo boss, mga tugang. Welcome po naman sa pang-Biyerkules na edisyon ng programang Riding in Tandem. Medyo 4 po kang bulan ng Agosto. 4 ngunyan. Magiribanan po kita, sundong alas 9 ng pagkaaga. Kami po ang sindong mga amigo sa radyo. Ako po si Eric Dunong. Ako man po, si Ervin Borja. Kami po ang makakaibahan nindo sa laog nin sarong oras may kabanga. Tangani po mag-ulay-ulay naman kita. Kan mga maiinit na issues ko niyan. Makakaibahan naman sa lado teknikal. Nandiyan si Kuya Ferds sa Losada. And syempre ang gabos ng mga impormasyon. Hali po naman sa tuyang mga action man. Hali sa luwas. Ang sa tuyang makakaibahan sa newsroom. Yawan man dyan. Yan pong aldaw na iniyo ng Miyerkules. Bin, good morning. Good morning, Tabi Boy. Good morning sa gabos sa mga paraantabay niya to. And ngunyan po, Miyerkules, okay, naka-standby na. Tulos-tulos. Buhay naman ng report. Hali sa newsroom. Action! Report! Nasa linya si Jeff Pasubilio. Jeff, good morning. Yes, good morning. Maray na aga tabi sa gabos po mga parantabay. Good morning kagalang-galang Irvin Borja and kagalang-galang Eric Dolong. Maray na aga po. Panilugan ko ning ako nagbinamano, ta sabi ko baga kasodma, pag nagbubinamano ako, masulong. Masulong. Saka ini medyo light news lang kita. Positive news. Lalong-lalo na puumpa sa nakang programa. Oo. Yaon sa linya an saro sa mga bagong sikat na Bicolana ngunya ng mga aldaw. Sarong 23 anyos pa sana pala ni na public school teacher. Napuon pa lang makalaog sa DepEd. Teacher kan Kilumaon Elementary School sa Sangay. Ano kang gawa sa tahubin di hilig niya manggayod itong Korean Popstar. Rockstar na BTS. Yo, usong-uso yan. Maski ang mga kairibahan ko mga hubin dyan sa harong. Kahit ang paghuna ko nga ni Yan kan dyan BTS. nakatutok. Ang paghuna ko sir kan BTS, back to school. Kang ako, teacher ka. Pero dahil sa kasikatan kay ni grupong ini, naisipan ka ni teacher, ang pangaran niya, Kate
Chenerot Tria Argones, taga-Sangay. Naisipan niyang magpabakal ng mga BTS merchandise. BTS merch, ano rapon garo kaning kanubin. Tapos nakatipon siyang kadakol. 293,000 sa naman na pundo. Grabe, ano ha? Ang natipon niya, ipinatugdok niya ng classroom. Duman sa eskwela na pigtutukluan. So, nahiling ano sa iyang magayon na gibo and kita man digdi nakikisumaro sa pag umaw sa iya. Sin gusto tapang tawanin ideya ni batang mga parantabay kung paanong pwedeng gibuhon na narog kay ni dapat lang siyang pangarugan. Ano? Yaon na sa linya. Dahil ko na pagparalo yun, Teacher Kate Chenerot Tria Argones kan Kilumaon Elementary School diyan sa Kilumaon, Sangay, Camarines Sur. Teacher Kate Chenerot, good morning, ma'am. Good morning po. Good morning, ma'am. And morning po. congratulations po. Primero pa sana pasalamatan mi ang magayon mong gibo. Pero paano mo po ni gibo bilang mga kamo po aram ko mga army kamo kang BTS. Iyo po. Sige po. Paano mo po iniginibo, ma'am? Actually po, kaya kang na-assign po kaya sa Kilumaan Elementary School, naalaman ko po na si classroom po na mapapa sa kuya. Di po siya nasa maray na kamugtakan. So, alam tawan baga po naman naman pong face-to-face class. Sabi ko, baka perfect po siyang opportunity or time po para sa ko, para ayuson siya since mayo pong magiging disruption of classes. Last year po kaya may ginibuman po kami na Tindog with Armies. Nagbagyo baga po sa tuya ng tulong sunod na beses. Nagtigwa po kami ng relief operation man po sa Sangay. Inapod ko po siyang Tindog with Armies na tig-paraffle ko man po si mga BTS collection ko. Medyo po kaya dahil ang mga merchandise ko po digita ever since po kaya naging fan ako. Nagpuparabakal po talaga ako ng mga collector's item po from South Korea tapos from Japan. And sabi ko, nganing makatabang man po sa community, iparaffle ko na lang po. Tapos, iduman pa ako naghugot ng idea. Sabi ko, what if ulitin ko po siya giraray para matabangan ko po si school na ma-repair po si classroom. Kung inat po, si idea po, parang reconstruction lang, i-repair lang po. Ano lang po kaya siya, kawayan lang po siya if nahiling po ninyo sa mga pictures or videos. Pero po habang naghahaloy, sabi ko, ang inat niya ni po sir, half concrete lang po. Tapos sabi ko baka po di kaya nun. Pero grabe po si nag-support, grabe po si nag-encourage ako. So naging full concrete po siya. Okay. So sa imo pala ng mga saray-saray na mga Collection. sa BTS. Iyo. Ano nga ito ang BTS para sa Iyo. mga medyo may edad-edad na Oo, sa mo? kami medyo yes. Pero minudo pa ang naabutan ko. Ha? Hagibis ako. Hagibis mo. Kung sino BTS, Kuya Boy, ako Beatles. Beatles patong Yeah. saro. So Demi Aram, ano ang Anong BTS? Korean ata ang pag-aarami kan? Korean. Yes po. Mm-mm. Ang Tawan mo kaming BTS background po kaya. is- Yes po, ang BTS po is a South Korean boy band. Sinda po ngayon nagdo-dominate sa sa pop world and magayon na lang po talagang influence ninda not just po sa youth. Nakulong po sindang fans na excuse me. Nakulong naman po sindang fans na pa ko naman pong mga youth and diverse po ang saindang ang sainda pong sinasakop dahil po sa message po ninda through their music. Grabe man po kayo sinda mag-give back sa community ninda and kung paano po ninda ginagamit si platform ninda para mag-raise ng awareness. So kami po bilang fans, so sobra po kami nai-inspire para mag-gibo rin po sa dirining causes. So duman talaga po ako nagiging naghugot ng inspiration. Anong mga collections ang pigparatiripon mo na human and pig paraffle mo? Igo po kaya ako ng rare na photo card. Pag sinabi po kaya na rare, day na po siya tig-print from them po. And it's a limited collector's item. Tapos siya po si naging main prize po kang inot na paid raffle. And si iba po albums, cushion, light stick, postcards, posters, dahol po man lain-lain. Naiyon man yan ang pig ko yan. Anahiling ko ba sa karibahan ko garo pig papadurukot sa lanob. Yung mga posters. Poster po. Pero gabos po na pinaraffle ko po, official po, hali sa
hali po talaga mismo sa official shop po nila sa South Korea. Mahal yan. Ikaw mismo ang nagbabakal ka yan. Ayun po, medyo po may mga kantidad, pero okay lang po. So, naisip ko, kanting gather ko po siya, tigisip ko, magiging magayon man po, tapos long-term ang effect, if ever po, maging successful si project, and naging successful man po. So, worth it man po na nilet go ko si iba kong very important na mga collection. Si si Aki ko man sa man na army kang BTS. Sabi ko nga ni ano man di ko niya ako naiintindihan ta Korean. Pero pagsasabi niya sa kuya, ang awareness na pinagtatao kang grupo is itong awareness through mental health. Pwedeng eksplikaran mo mo kami kaniyo na tamang-tama duman sa gibong editorial ni Ervin Casubago na paghilingon ang mental health ngunya na panahon. Yes po. Actually po, not just mental health, but dahulon pa talaga pong awareness. And pag sinasabi baga po kay kung di man po sa inyo nakakabisto, sasabihin na di naiintindihan. Ako talaga po, I took my time to read the translation kang mga lyrics kasi po sobrang ganyan kang mga messages na yaon sa songs nila. And si early, kasi po nag-debut po sinda 2013 pa, and si mga early albums po nila talk about their youth. Ito pong pinag-agihan nila bilang Hoben and bilang nasa ano po sinda field kang entertainment, and itong si Fame kung paano po nila ito handle kasi po sinda nagpuon man po sinda sa Mayo talaga si agency po nila garo sa dito lang na entertainment agency sa South Korea, and ngunyan po yun na po ang pinaka parang nakabalikan po si CEO nila sa top 100 Forbes richest people in the world dahil po sa BTS because of their hard work. And aside from their music po talaga, they raise awareness about mental health kasi po, you know, just listening po to music, ano mo po ito, nakaka-uplift baga po siya ng mood, tapos knowing the meaning behind the song, pero magayon sa pagmati. And not just mental health po, they raise awareness rin po sa racism, xenophobia, kasi po sinda mismo na i-experience po ninda yan, lalo po kantig dominate ninda ang American pop scene, parang na ano po sinda for being Asian. So, Pirana pong ngunyan, pirana pong millions ang followers kang BTS bilang ikasarong fan. Sa Spotify po, nasa 33 million listeners po sinda. And per video na pigluluwas sinda in a span of 1 hour piratulos ang millions ang paradalang ninda ngani. Actually po, sinda po ang may world record sa YouTube ng most viewed music video. Pirang viewed. In just a day. I'm not sure po, pero katabang pa ako, nagpa-stream po ako to 100 million po. Plus, In one day. Grabe, in ano? one day po. Yes, sinda po ang record holder po. Bago ko naisipon, bako man sila mga macho, ha? Ay, mga pogi. Mga pugi. Mga pogi. Ay, magpagpagpagpagpag makakayo. Pag nagtaid ako, Sir Ervin, garo anino lang ko. Talagang iiwalong ka pag sinabi mong, bako man baga mga macho, garo mga mapuputi, ano ba, medyo malungsi. Iyo, malungsi. Ay, iiwalong ka mga malungsi ko dyan. Iiwalong kita kayan. Army hanggang BTS. Army sinda kang BTS. So, balik kita, Kate, duman sa project mo. So, paano mo pinuunan na ipatugdok yan, classroom? Ang inid ko pong hinibo hanggang nag-decide na po talaga ako na ito talagang super decidido na talaga po ako nagigibon ko siya kasi nag-gibo po ako ng mga infographics, tapos iba po kaya ako ng platform sa Twitter na ina-upload ng Army Scarred, and medyo may followings man po siya duman and may audience, so nilaunch ko po siya inot duman sa Twitter bago ko po siya teacher sa personal Facebook account ko po. Tapos yun na po ang inot po, raffle, nag-entertain po ako ng mga slot takers. Ang pabakal ko po kang slot ka to, 100 pesos lang per slot po, tapos may 250 slots. So, bali si first paid raffle, 25,000 to initial goal. Tapos, igwa po, since habang po naghahalo si project, igwa man po na habo magbali sa raffle, gusto lang po nila mag-donate para makatabang. Naalala ko po kayo to in just span of 9 days.
nahit niyo po si 25,000 initial goal. Hanggang po sa nagparatangkulat na lang po siya. Nilaunch ko po siya last March 28, 2021. Tapos Ano? Ano si mga nagpatronize ka sa imong parapol? Ano, diyan sa nasara ni sa Indo o medyo igwang mga hararayo? Not just po here po, iba pa po sa US, sa Brazil, sa iba pa pong bansa. And ang iba po duman naging friends ko pa po just by talking to them constantly online kasi po kung nilaunch ko baga po siya March 28, iwan na pong enough amount para mag-start ng day 1. So nag-groundbreaking po kami kang April 22, 2021. Tapos duman lang po, patagos lang po. And ako po kaya if ma-donate man po ako sa wrong cause, gusto ko po updated ako. So, yun po ang hinibo ko sa mga donors. Nag-gibo po ako ng mga daily vlogs para po ma-update sila kung kumusta na po si construction. Every 5 p.m. po, pag after school ko, nag-edit na po ako ng video. Tapos, tigpo-post ko po siya. Tapos, pag 9 p.m., tigpo-post ko na po si figure updates kung pera na si cash out, remaining funds, tapos si total amount raised. Para lang po ma-feel nila na kabalik po sila naman sa journey talaga kang help build a classroom. So pirang rooms an napo na napatugdok. Saro man lang Saro po. na. Itong classroom na anuhan mo gagamiton mo sa pagtukdo. Ayo po, para po sa grade 1 classroom. Yes Ang po. bihira, no? Galing. Bihira. Dahil dyan, nauupakan mo ika? Thank you po. So, ma'am, pwede mo pong i-plug sa imong Facebook account itong vlog kung saan ka pwedeng dalanon tanganing ma-follow ka kang sa tuyang mga listeners ika-inspirasyon kang dakula na po sa tuya gabos. Saka si gusto pa ning magtabang. Magtabang Ano sa imo. sufficiente na para maitugdok mo sa imong classroom? You can follow us po sa Army Card. Sa Twitter po siya. Kung nag-Twitter po ako, doon po. Kaya, doon Dahil po na naman kaya yan aram. sa Twitter po, Army Card. Pero po, magre-rebrand po si account para po mas maging organization-like po siya. Kasi ma-launch pa man po kami ng mga ibang projects. Hopefully po, pag nakaya, magiging na po siya ng Learn with the Army. Iibaw din po si pangalan. Tapos ma-change po kami ng logo. Pero po, revamp kang account. Para So, lang po, pagsabi mong kami, igawa ka na talagang grupo. I always say kami po kasi I always use the third person kasi feeling ko po talaga baka man lang po ining accomplishment. Feeling ko talaga without their support, di ko man po siya magigibong ako lang. Lalo na po si emotional support na tinaw po ninda sa ko during the project. Kasi kung ako man lang po maparaan, no, pero makapagal po siya. So, ito pong encouragement po na tinaw ninda sa ko throughout the project. Kaya, I always use the word we. I never use the word I. Very good. Talagang Okay po, Kuya Jeff. Okay, mabaligilaray ko. Na Sige. itong huri niyang sinabi sa Rutukan, gusto kong hangaan sa iya. Kita mga tao, kadakol na pagkakataon na permitang pag-istorya ako. Mas magayon ang terminong probaranta. Kami. Yan. Kami. So, kami po, Teacher Kate Chenerot, pati ang pangarang kaning aki na ini, sinasakit ako magtaram. Nagpapasalamat sa imo. Kung di gusto mi pa ikang haputon, igwa na po nin reaksyon ang DepEd, ang principal mo, ang supervisor nindo. Tungkol digdi sa accomplishment mo pong ini. Kung malinat man pong tawong nakaaram po ang project ko po, si school head ko po ito kasi naghabit talaga po ako sa iyang permiso, and si Mr. Roy Senior man po, supportive lang talaga po siya kasi aram niya na sa ikakarahay po kang magiging estudyante duman sa mo, and si supervisor ko man po sobrang supportive about po this kasi aram man po ninda na para po sa estudyante, di man po teacher ang makikinabang lang, which is estudyante, and bako lang po estudyante concurrent na school year hanggang sa bako yun pa pong maabot na generation, and pati po local government unit kang sangay talaga pong nag-help, nag-reach out, nag-show ng support kasi para po sa mga taga-sangay C project. Ay, opo. Iyo, para sa imo, ipapangako mi man na arachan, tibada po dan mi si Direktor Sadsad, agadan ming reaksyon. Tapos i-update ka man tabi, teacher.
may mga nag-aarapod na, nagte-text na sa muya, gilingunan sa studio, Mga army. mga bakong army, Oo. bako man pulis, bako man NPA, mga tugang ta sa hanap buhay. Okay. Naghahagad tabi, Teacher Kate, generot ka number mo, pwede mi daw itao. Sige Ba- po, okay lang po. Bahala ka, magparasimbag kang telepono niya na aga. Okay, so, again, congratulations, tabi sa imo, teacher. And ipalagos mo po, ano sa imong maray nagibo. Kung mag-uran dyan sa lugar nindo atyan, magpabasa ka po nga ni magdakol ka. Thank you, good morning, salamat. Thank you po. Good morning po. Have a good day. Okay, tatawi daw kaming malupit-lupit na message dyan para sa mga hobinis na nagdadangog sa tuya. Tabi, teacher. Alam ko po, masakitan po ang panahon niyan dahil sa pandemic and dakulod man pong na cancel na plano, na mga opportunities. Just continue doing what you love kasi eventually po, pag pinadagos mo na ang ginigibo mo na nag-iba ng tiyaga, magbubunga man po yung gabos dawa matagal. So, keep going. Okay, thank you. Kami po nagpapasalamat, nag-uumaw as in nagtataong onra sa imo. Haligdi sa newsroom, Kuya Ervin and Kuya Eric, hinipuan sa indong action man, Jeff Pasubilyo, gusto ko, okay ka. Salamat to Kuya Jeff and taning madangog ta ang sarong sonata kang BTS unay Sir Ervin. Yeah. Dawong ko maintindihan ta. Yeah. I want it this love. I want it little love. 난 너에게 맘 집중해 좀 더. Kaya boy daw ano pang style kan na BTS para sa satuya marayrayan. Daw medyo may edad-edad na kita. Ta nagiging ko yan ay nagiging sintro kan na pag sasararo kan kaisipan kan mga hobinis. So, ano kaya no may na-producer ho na kubaga kon ang mga fan kan BTS interesado sana na magpardarangog kan sa indang kuyan kanta saka magparahiriling ta ang kadaklan talaga na kukyutan sa inda. Maski nga ni sa sato sabi ta nga ni pero ba kanya ko ba kung mga macho mga pugi pero ba kung mga macho kundi ano dahil sa pag hanga ninda may naging kuyan maray na resulta. Sipon mo yan si Teacher Kate nakaisip kayan inisyatibong iyan na sa paagi kang paghanga kan mga tagahanga kan BTS naka-contribute paraan sa iyang kahirak-hirak na tutok doon na eskwelahan na kawayan daan classroom maging konkreto pambihira kaya marayrahay na opening ka sa tuyang programa ngunyan ang sarong positibong istorya. Saka naihiling mo ang trending gabos na mga babae ngunyan tabi bin ang si pagpuon kay Heidi Lane. Nagpangaduwa si Nesty Petesio na nakasungkit ning silver. Pero nga ni sa paghiling ta duman sa laban nga ni kang duwang kalaban niya si Japanese. Siyempre ta nakakaharong kumbaga nasa home advantage. So garopig taon in pabor. Well anyway, congratulations man kay Nesty Petesio. And then syempre ini si Kate. Mga babae, girl power na sinasabi. So yan ang na maski babae ka magigibo mong lampasan ang sarong kaya kan sarong lalaki na talagang sinasabi nga ning makakataon ning onra sa imong komunidad isiring man sa satuyang nasyon. Panuntaan sa lupang report hali sa lawas. Action report. Ngayon sa linya si Ernie Marfil. Hello Ernie. Si Sir Danny ang sa linya. Si Danny. Si Danny. Danny, come in please. Yes, Ben. Boy, good morning. Digdi sa Bicol, igwa ng kaso kan Delta varianta. Alagad bako pa sa Camarines Sur. Sa ginibong pagkatubang kasubang aga sa members committee ni Dr. Botsbura, ang seated officer at sinalkal Nelson Legasyon, sa sedang pinagtutukan, iyo ang kung paano malalabanan
an huma kan Delta variant digdi sa siyudad ni Naga. Kaya sa rin sa mga pigabuyagyag kan lokal na gobyerno. Sigon ki Doc Borja, ang city officer, ang sangon yan, ang Alpha Sin Beta variant, naglaog na sa kan bulang panin Abril. Huli kani, ang siyudad di Naga nagaandaman sa paglaban sa Delta variant na dapat andamanin amay. Ang saro na sa gilibong lugar, nagkasurundo na magkaiguan nin exclusive na quarantine facility ang lokal na gobyerno in kaso iguan tamaan kan Delta variant sa Naga. Yan ang Santa Cruz High School. Ang Santa Cruz High School pati kung i-construir dahil pa manalalagan ng mga estudyante mayong face-to-face classes pero ginagamit ko na pandemic. Kasi kung kay Dr. Botsbora, ang delikado, ang Delta variant, and 15 seconds na kung ka ma-expose sa sarong may kaso kan Delta variant, pwede kang maulakitan tulos. Ngunyan, ang saro sa ang pwedeng madukutan tulos kani, si Mayo nin face mask. Ang sa yung pinag-rekomendar, dapat doblyon. Makulang sarong face mask, doblyon ang face mask tangariga makasiguro. Na kinakaipuan masiguro, magsulod perming face mask asin saro ni sa dapat gibon. Uyapan parte ka na iba pa mga payag ni Dr. Botsbora. Wala po sila ini po Delta variant. So, nakibuha po kita ng Alpha sa Beta variant ka sa April. Sabat po, may hihing ka na natin ng observers in kaso. Itong side na to. Definite po, sige po tayo, ang leveling po ng quarantine from the patient, first level, second level. Kung yan po, identify na mo dinanay na pwedeng banda ka ni quarantine facility, yun po ang Santa Cruz High School. Tumatakita na mga pasyente. May boss ko naman po pwede ikaw na mga pwede yung mga suspecting na pwede expose to variant in Delta. Hindi po, alam po ni John Indian, kapag po una po ang kaso at tigari. Dahil ang exposure po kanil 15 seconds lang, ito may kang mask, o ito may positive, may mask, madali po kung makawaan. So, hindi po na start, nagabot ang 1.617.2. Origin po ang India at po nini po ng October 2020. Kami po ibang po aking transmission, yung po ang airborne. Kaya madali po mga ulapit sa tao. Sa una po, bigyan mo na pong preparation aside po sa awareness po sa publiko. Pinap-encourage po nila kung pwede double mask kita, double mask. Pero wala po lang luwas, kaya siguro po may... Yan ang payag ni City Health Officer Doc Bura sa tao kan pinag-aandaman ko ng kan lokal na gobyerno. Saroon na sa striktong ipapasinoda, babawala na ang mga minor de edad na magparuruluwas ang nag-iedad di city pababa ang bawal na magluwas sa saidang residensya. Ang kabali pa mga senior citizens pinagbabawalan na magparuruluwas sa saidang residensya, alagad ang tutugutan siya na kung bakunado ka na nina 2 beses. Kung nakadua ka nina bakuna, dapat haluton mo ang 14 dias matapos kan tudukan antes ka magluwas sa saidong residensya. Saro yan sa mga bubot ko yan kan lokal na gobyerno. Ang target kan City Hall, 85% na mga senior citizens dapat mabakunahan.
Kaya ang panungunan maging gibo ng duwa ang vaccination site bakulan sa GMR Coliseum. Ining bagay na ni saro sa pinag-alaman kan City Hall, ang sabi nga ni Alcalde ni Solidación Kasunma, ano man na kaso sa ngunyan na iguan ng Delta variant, dapat maging atisbado. Ang sabi niya, dapat i-assume na Delta variant ang kaso. O kaya gusto sabihin, i-presume na tangarig maging doble ingat na mga manuan ka na Ciudad Dinaga, yan ang katuyan kung taano na dapat i-assume na Delta variant ang mga bagong kaso kung ibang duga ng mga kaso digdi sa Ciudad Dinaga. Sa mga senior, dahil na po muna pagluwas, yan ang striktong pinagpatanid base sa National ITF policy and implementar man digdi sa Ciudad Dinaga and mapaluwas man in executive order ang alkalde kan Ciudad sa mga ipapasunod na polisiya. Curfew hour, alas 9 nin Banggi, abot alas 4 nin agang amay. Sa mga establishmento komersyal, dapat abot na lang kamo alas 9 nin Banggi. Pero, ma-create nin sarong team na kompostong 10 membros, tanganig ang grupong ini, iuman ang mag-monitor sa mga business establishment kung nagsusunod sa mga guidelines sa health protocol. Ang salado sa security cluster, ang sa pigagibong aksyon, yun na wala tuuna ang border control. Siya ni naman sa Manila, asin sa iba pa mga banuan sa Primer sin Segundo Distrito, igwa na dyan in border control sa Melaor, siya man sa Legazpi, igwa dyan sa Pili, Camarines Sur, asin boundary kan Ciudad Dinaga. Kaya yan ang saro sa mga importanteng pinagtawan sa press conference kasulma. Kaya nga na nagpapo din idalian na pag-atubang sa membros kan media, tangariga ipalawas din amay kan mga polisiya na ipapalawas, iba na nga ng mga pigtaong guidelines kan mga dapat siya na magluwas kung yaon na sa loob ka na curfew hours. Dahil sa nakabali degree si mga may mga pasiring sa butika, mabakal bulong, emergency, si 24/7 an operation kan negosyo, si mga empleyado sa ospital, si nagsusundo atod na mga empleyado sa ospital, asin iba pang pwedeng tawan konsiderasyon kan lokal na gobyerno depende sa sadang ipapasunod na policy na implementar man kan mga membros kan autoridad. Yan dabi Ben and Boy, duga na balita, samaray sa lang si Press Kasama, maparepit man sa pag-alerto na kansidad laban sa Delta variant. Ini po si Danny Aurios. Salamat Sir Dan kang baretang iyan. 9 minutos na po makalisang alas 8. Igwa pa kitang report. Hali sa luwas. Alright, so yan ang sa tuyang yan ang bareta na talagang sabi nga ni Sardani, nyaon na pagdublyon sabi ni kang Department of Health o kaya kang Naga City Health si Dr. Butch Borja na magdubli na daang ning face mask. Yan, yaw na si at sarupang report hali sa luwas. Action! Report! Panuntaan linya ni Ernie Marfil. Hello, Ernie. Okay. Good morning, Tabi. Eric, tapos Ervin. Good morning. Boy, Eric, Maria, Tabi. Yung effect is
pinakamagandang bilang sa Libmanan sa late sa kapistahan itong Miss Libmanan 2021 alagad natapos na sudma sa ginibong simpleng final selection. So, ikuha ng tinanghal na Miss Libmanan, si Miss Gwain Turmis. Yan, 18 years old. Nakikita mo sa atlong neighbor ko lang, kaya nagbalyo lang kung to dahil iyaw nakinig pa rin Royal Turmis. Ang ama niya, iyo ang tatawag NDRR officer sa permit nga interview dyan. Siya ang choreographer, tapos siya pa ang American baby niya. Yan ang Miss Libmanan, si Gwain Turmis. Hello, Miss Turmis. Konten kita keyboy, tapos si Ervin sa OKFM. Madawag-tadaw boses kan. Pinakamagayon sa dilat sa Libmanan. Paano natin? Good morning po sa inyo, Sir Boy and Sir Pervin. And sa inyo naman po mga nagdadangog sa estasyon dito. Good morning po. Good morning po. Go ahead, Yan ang Ernie. boses ni Gwain. Gwain, di ka manadit ka sa tapos anong feeling mo? Sudma po, ugmaon lang talaga po ako. Pigubos ko na kaya po si Kabako, saka si Hadit. Kaya ngayon na pong time na kabahan. Kaipuhan talaga po sa pageant, may presence of mind, saka dapat na imawawara ang kumpiyansa sa sadiri. Kaya po si Ugma talagang inisip ko na lang na kung anong gigibon ko, gigibon ko para sa sadiri ko, para sa Diyos, para sa pamilya ko, at para sa mga tao na nagtitiwala sa kuya. Beauty contest pero kasubal lang mo na ginilingan, pakahiling mo naman sa mga kalaban mo. Yun lang to. Ano po, ito kaya pong inot na round sa elimination po, sa Facebook lang po ito. Ito pong pag-submit meaning mga photo entries. Tapos po, sarong Saturday, iyo po ito si semi-final. So, bale, nagkahirilingan naman po duman si top 30. Tapos si top 11 po, suod na naman lang po kami naghirilingan para nasa final. Kaya din naman po, naka-jamming na maray. Okay, kung may ikot ka mo tabi, tapos paki-on-air na tabi yung si audio video. Kaya tabi, Erwin. Gwain, po sa mo. Gwain, so kumusta na pagbali sa sarong beauty contest na virtual o sa Zoom? Ano mas kulang ang pressure, kulang ang paradangog o paradalan na personal o nakaka-tense man? Kato pong ino talaga, akala ko po gabos lang purely online. Pero dahil po sa panahon and sa anuman po, sa pag-initiate dito ng content and sa iya man pong kaibasan ng mga organizers. Gwain. Madali lang ha, medyo garo pigduduros ang sa imong ang sa imong audio. Hanap ka po ning medyo di ko nadadaw ang magayon mong boses. Sayang kang magayon mong boses. Ni hanap ka ning kadigit na magayon na lugar para mas magayon. Okay, go. Go ahead. Yon. Sige. Ang pageant po, itong virtual po siya. Ayos man po siya sa pagmati. Bakulon po kaming nakabalita. Tigtawan po kami ng bakulang platform na kung saan confident kami na magsali. As in, nag-alok po ng official candidates na magbali. Talaga pong namati ko na si mga tao nagkaigwa ng pag-asa na sindaman magbali sa sarong beauty pageant na kadto i-open sa gabos o exclusive lang talaga duman sa mga pinakamagagayon as in pinaka-flawless na mga babae. Pero po unyan, dakula po ining onrata, nakabali po ako igdiyo sa sarong inclusive na platform. As in, nagamit niman po ini na maski online lang, namati niman po ang suportakan buong Libmanan na maski didikit sanaan, pwede magdalan sa personal. Talaga pong sa live, todo man po ang mga reactions as in ang suportakan kada nagdadalan. Kaya magayon man po ini yung experience. Bilang taga-Libmanan, paano mo iimbitaran ang mga paradangog na ang sa imong lugar magayon? Anong mga magagayon ng mga lugar dyan na pwedeng dumanan? Bilang ang Miss Libmanan 2021. Hindi po sa Libmanan talagang masasabi ko po na magayon ang samuyang banwaan. Alagad po ngunyan ta may pandemya, day man to gabos, makakaigdiyo, as in,
syempre, di man po personal na madudumanan ang mga tourist spot igdi sa Libmanan. Pero since igo po kita ngunya ning digital na tourism na inaapod, pwede man po iyan na kumbaga sa internet sana iso-showcase ang mga magagayon na tanawin sa Libmanan. Pero po kung pwede man sana, kung basta ayon po sa health protocols and baksinado po mas maray, pwede pan po iyan na magbisita igdi sa samong banwaan sa talaga pong magayunon kung iniistaran. Magayon po, igo po kita, kompleto po kita sa mga kung inaapod ang anyong lupa, sinanyong tubig. Kaya talaga pong sulit ang pag-igdi nindo sa Libmanan. Basta siguraduhin lang po na talagang safe kita sa tuyang travel. Ayun. So, Sir Erwin, may dagdag ka pang habot? Pero si mga judges sa Gwain personal na yaman duman sa venue kung sa ginibo ang beauty pageant. Iyo po, yaon po duman. Asin po itong iba na organizers. Kaya po, limitado lang po ang pwede maglaog sa udma sa pageant. So, congratulations sa Gwain. So, sana magampanan mo ang pagiging Miss Libmanan sa laugnin taon na ining bago mapili otro ang masunod na Miss Libmanan. Okay. Gwain, ano ang mga advocacy mo? Inot na inot po, ako po advocate ng climate and environment. Ako nga ni po kasali po ako duman sa Global Climate Reality Project, and maski po ito online lang, magayon po ito sa buot ko na sako na ipahayagan sa kuyang advokasya maski sa internet sana. As in, nai-represent ako an sa kuyang bansa hanggang sa kuyang pinaghalian. And igwa po kita ng mga sa social media po na ipapahayag ko man po sa kong advocacy, lalo na po sa sakuyang social media platform sa Facebook, maski nga ni po sa TikTok, nagtatry man po ako na pahayag and mag-share man kaniyong sa kong advocacy. And kung i-relate po ito sa contest suudma, which is Healthy and Witty Miss Libmanan, sa pagmati ko po sa kong advocacy na clean and green planet, talaga pong ma-relate man sa salud kan sarong tao. Because I believe, sabi ko nga ni po, that a healthy planet makes healthy people. Okay, thank you very much. Thank you Yes, po. and pinakamagandang bilang sa Banwaning Libmanan, deklarado yan, Miss Libmanan 2021, magandang boses. Pero ang malarig, taan padre, si Ann Curioblog, si Mr. Tornis Katindian Ann. Nagbakasyon pa tinigtirang aldaw ta tig-practice paso, magrampa. Pati si pagrampa ning si father niya ang nagtukdo. Yes, totoo yan. Nagsilbi pang driver. Tagani sa very supportive ang ama. So, ayan po sa tuwing report. Neighbor ko lang si Sir Ron Tormes sa Barangay Aslong. Taga-Aslong ang nagana. Magagayo ng mga taga-Aslong. Ito po si Ed Martin. OKFM, ang radyo walang masyado. Gawa ng 19 minutos mga isang alas 8 ng pag-aaga. Beyond mo Tobin. Si ama pa ang ang choreographer. Oo, yun nagtukdo. Yun nagtukdo kang Pambihira. pagrampa. Yan itong pambihirang istorya duman. Pero yung guminana, kumbaga epektibo si tukdo kang ama. 19 minutos makalis sa alas 8, mabolta kita. Pakalis mo na rin nagkamperang pagiramdom. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po, ng Kakanawan Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung Rice Coffee. Binabili ko po yung asawa ko. For 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.
DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kumpleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City. With telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success, our learn-as-you-earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education. Nurturing better tomorrows for all. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. May promo kami. Bawas 30 pesos sa bawat laba at dry services mo tuwing Martes hanggang Huwebes. Punta na! May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilene Bigay, pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Riding in Tandem.
Iguana kitang 25 minutos makalihis an alas 8. Padagos kan sa tuyang programa ay batiyong ko palamboy an pirmi akong huring greet sa sakuyang mga kaamigo, mga kabisto. Ingon yan belated happy birthday naman ang sasabihin ko. Kay sa sakuyang amigong si Arsenio Sani de Guzman na nagselebrar kan sa iyang birthday kasudma. Happy, happy, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Yan, happy birthday and more to come sa gabos sa mga nag-celebrate kasi ng kumpleanyo ko yan. Good morning and happy birthday po sa inyo gabos. OKFM ang radyo walansyado. Kuanantaan saro pang report hali sa lawas. Action! Report! Yaman sa linya si Hil de la Cruz. Hello Hil. Okay, boy, Erwin, maray na pagkaga po sa mga parantabay. Pinagpasyarang ko ang opisina kan Philippine Drug Enforcement Agency digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Alagad ini ang nakabase digdi sa siyudad ng Naga. Kaya lang sabi katong yaon duman na dai pa available sa indang public information officer. Na iyo official lang na pwede magpahayag katakod kan gabos sa mga kinukuha ang mga impormasyon diyan sa opisina kan Philippine Drug Enforcement Agency. Ara mo kay tabi boy Ervin kasudma nagkaigwana naman ning daradakulang operasyon ang Philippine Drug Enforcement Agency. Sabi nga ni Ken, yung Philippine Drug Enforcement Agency bibihira lang ini yung maghiro sa mga buy-bust operation. Alagad pag ini amin nahiro talagang dakol-dakol na kantidad ning sabu ang nadadagop kani sa mga pinagtutubudan mga suspect. Ang uruli digdiyo bako lang na 100 kundi ning 1,000 ang mga nadadagop kani yung mga droga. Kasud kung matatandaan inatang naipaabot na ini ang nakaigwa ning operasyon diyan sa Sarong Mall. Ini yung Vista Mall baga diyan sa Barangay del Rosario na kung saan unsuspect na si Cesar Novelo, 45 years old, mayagom, residente kan Sunaona Urban 4, Barangay del Rosario, ang nakipagtransaksyon sa mga operatiba kan Philippine Drug Enforcement Agency. Kaya ba, siyempre kaya ba naman ang mga tauhan kan City Drug Enforcement Unit digdi sa Laucan Ciudad ng Naga. Alagad sa ginibong operasyon, ang lead unit iyo ang PDEA. Nakuha sa iya, ang duwang pakiting may laog ning shabu na po kumas uminos 50 gramos asin igwa ning market value na 340,000 pesos. Alagad ni tabi Boy Ervin, siguro sa nakuha tayong informasyon, oras na iniyo ang nakakaluwas palan, kaya papabakal sa luwas. Ang street value kani minadubli ang kantidad, kaya daradakula na naman ang nakuang droga kan Philippine Drug Enforcement Agency. Sabi sa kuya kan mga yaw sa opisina, pwedeng saratyan na makipag-coordinate kiraray baka available na ang sa indang public information officer. Kaya sa tuya ni palap kiraray ang sinambit ng kaso na pagkakadakop na naman kansarong persona sa kaso ng droga na daradakula ang kantidad. Maintenance sa tutabi Boy Ervin sa mga dagdag-tawang impormasyon mo niyan, ang pagsauna kan kadakli kan mga nagpaparehistro sa Land Transportation Office na hanggang hanggang Hulyo na lang, katapusan kang bulan ng Hulyo, ito bang operasyon kaniyong mga pinag-extend na operasyon kay itong mga emission na testing center. Kaya entero katong bulan ng Hulyo nagkuno-kuno ang mga emission center digdiyo sa LTO digdi sa Laucan Ciudad ng Naga. Dahil nga nito sabi, posibleng matapos na ang operasyon kaya na ibabalik na duman sa Private Motor Vehicle Inspection Center. Alaga di sa kasakuyang pagbisita ka sa UDMA, iyo pa manggiraray ang sitwasyon. Ini pala na kaya tabi Boy Ervin, may nagpetisyon na naman na daimo na isangal sa Public Motor Vehicle Inspection Center ang mga behikulo na posible kayang magkaigwa ng problema, lalo na itong mga igwaning mga rulum ng behikulo. Kaya sa ngunyan, padagos giraray ang operasyon kang emission center. Kaya lang katong mga Hulyo, talagang intirong nagsususuan
ang mga nagpapa-emission dahil nga pinaghabol ninda na sana makapagpa-emission sinda ang niya na kantong bulan na Hulyo para kung sakali man na makatotoo na makaigwa ning pagpudukan operasyon ng emission testing center asin ibayo na diman sa public motor vehicle inspection center kuya ning handa na itong mga maparehistro sa mga bulan ning Agosto. Kaya ngunya balik girare ang operasyon katong emission center na pinagawas ng tangon niya na pag-aaya. Yes, Ano an baretang iyan? Iyan pigsasabi mong mga emission center, ining saradit na emission center digdi sa gilid ka na nakapalibot sa LTO. Yes, yutabi Ngunyan, Erwin. an barita mo na magkakapurundo na yan. Oo. Ibabalik na lang, dumana sana sa pili itong bagong... Itong private motor vehicle inspection center. Oo, ako kahit to baga may nagreklamo kayan. Iyo. Na ano man yata i-monopolize kaya nung mga bagong ruluwas na yan na darakulang ko yan. Private motor vehicle inspection ang pag-inspect kan mga bihikulo. So ito pala may kwensa naman, may limit o may periodo sana. Dahil man tabi Boy Erwin, kato kayang pinagbigyan lang dahil nga ni sa petition baga itong petition kan mga nationwide petition yan kana mga may sadiri kan mga emission testing center. Bigla sindang mapipis out dahil dyan sa pagruluwasan na yan kayan mga bagong yan. Adik di sa to sa probinsya ng Camarines Sur, ikaw kita ning duang PBMIC. Ini yung ini yung yaon di sa Kadlan Pili, saka itong yaon di sa Gil Rosario. Ito sa Pamplona, naga Star Prince sa Pamplona. Ito duhan di sa probinsya ng Camarines Sur. Ngunyan dahil nga ni sa petisyon kay yung mga emission testing center nadayman man pundo ng operasyon ninda nagpadagos giraray ngunyan na bulan Agosto. At si bana nga ni ang ngunya na bulan ng Agosto, posibleng mapundo ng operasyon kadtong mga saradit na emission testing center ibabalik na duman sa motor vehicle inspection center. Alagad na hiling takasun sa pagkipag-ulit sa mga operator, nagaruda pwede man giraray padagos man operasyon dahil nga ni another petition na naman. Kaya po itong may mga bihikulo na nag-aasa sa emission testing center, pwede na pwede nang girari ka mo magbalik duman. Mayon ning kaditan tangon niya na gusto. Kaya reklamo kan mag-arangkada yan mga bagong yan na emission center. Iyo baga. Dahil talagang mahigpit na maray. Sabi ninda na computerized ka gulpian nagbabaragsak. Yes. Pero ang gagayon naman tabi Boy Erwin, kung matatandaan mo, itong sa kuyang bihikulo na i-model ito diyan sa duman sa tong motor vehicle inspection center. Magayon pa rin talaga. Dahil ang tagabus ng mga 17 dapat na chikon sa imong bihikulo na check iyan. Sa pagilan kang computer. Maririsa duman kung pwede pa o pwede na nga ribayan ang sarong spare parts kan sa imong bihikulo. Lalong-lalo na nahihiling duman kung maray pa ang preno mo. Yes, preno. Ang makina mo, ang headlight mo, ang mga gulong mo. Kung matatanda mo tabi Boy Erwin, ang nahiling mo pala yung gulong na mo bagohon pa, na harararon pa ang groove. Kung iyan naglampas na diwa sa expiration date, ipinagbabagsak yan kang computer. Nanutaran ko yung diwa sa bikulo na nagbakal ako ng tulong gulong, tagtada ko ng sarot, sabi ko okay pa man, iyo to ang buminagsak itong sarang gulong na luma na. Kaya yan. Narisa talaga yan. Kaya magayon. Dahil pala na-advisable na mag-saray-saray kanin Rida na dahil pa magagamito. May expiration pala niyan Tabi Hill. Yes, 5 years lang ang kayan, ang duration kayan. Mas kapigiling mong bagoon pa ang mga group barararon pa. Pag iyan, naglampas sa 5 years, bagsak yan duman sa computer kang kaniyong inspection center. Okay, yan. Sa tuwing information tabi, Boy Erwin, sa programa niya. So ngunyan Hill, pwede pa bukas pa manggiraray yan mga saradit na yan ng mga emission testing. Yes. Pero pag diyan ka nagpa-inspection pag diyan ka naglawag sa emission testing center na yan, ang inspection na yan, manual. Igwa pa man itong manual inspection sa LTO. Ano yan, sa panahon na ini. Okay, buhay sa tuwing dagdag na action sa programa yan pagkaga. Ini man si Action Man Hill de la Cruz. Gusto ko, okay ka. OKFM ang radyo. Walang masyado.
Salamat Abi Hill kang sa imong report na yan. And speaking of emission testing, dyan sa may Pamplona, pero may nagdadangog dyan sa to ang Star Prince emission testing. Tama ba ako? Ini yung private motor vehicle testing center dyan sa Pamplona. Naghihinanyog sa Toya Permian sa Star Prince. Good morning po, Tabi sa inyo dyan, Gabos. Ang karahayan talaga dyan sa modernong iyan inspection center, boy. Bako sa nang kung ika makakapasar sa unvehiculo mo makakapasar sa inspection, kundi minsan pasado, pero tatawang ka na advice. Pasado ka po ngaya, generally pass an sa imong auto pwedeng i-restro, pero ngaya medyo kuya naan sa imong preno. At least may mga advice. Tsaka maibitaran mo ang pagkakaigwaning disgrasya sa dalan. Taarog ka to sinasabi ni Hill na expire na pala ang gulong. Kung minsan ano na yan, dalagan mo yung naharayo, talagang na anuman, iba ang duman sa ito talagang 100% na bago. Kesa duman sa medyo kaya yan duman sa mga igwaning budget, pwede. Pero duman sa itong pwede na ngayon maski nga kukurukuldas ang preno. Kaya gulpi mo na nagrereklamo, duman nga kung medyo luma naman ang bihikulo mo. Siyempre gusto mo makarestro giraray tanganing makadalagan, magamit mo. So habo sinda duman, may allergen sinda duman. Ibabagsak na naman ngaya bago makapasar kay puan ipaayos mo ang mga pigtutuyaw ninda diferensya. Ang dapat nga ang signal light talaga nga nag-iilaw. Nag-iigdiyo maski di nga nag-iilaw okay lang. Maski nga kamot na lang nga giraray ang isi-signal light ko. Pag preno nga isabay ko na lang nga ang bitis. Pag ang busina nga maluya dahil na nagagagana, ay iluwas mo lang nga ang payo mo sa gilid kang bintana. Kuraw ka ngayang tabi. Pwede na. Kaya ini yung gustong ang iba. Hindi sana si mga madali sana ngaya. Madali sana ngaya ang magpapa-rehistro sa mga arog gani yung mga emission testing center. Uy, duman pala Bin sa mga paradala ng PBA. Yan baga pinagbalik na purti na ang basketball sa Manila, nadadalan na ang PBA. Poon po ngunyan na aldaw, temporaryo pong sususpindihon yan kang ang Philippine Basketball Association ang nagpapadagos sa 2021 Philippine Cup. Poon po yan ngunyan. Ini po dahil sa sa irarom kang National Capital Region sa Enhanced Community Quarantine poon pong August 6 dahil po sa pagtaas kang mga Delta cases dumampo sa Metro Manila. So, yan ang halos kadaklan kuyan kanselado maski ang Senado ang sesyon Senado. Araw kay mga basketball okay lang siguro pero aram mo ang sarong daindatang epektong maray boy. Silar ang mga trial, ang mga hearing sa korte. Pisar na dati ng delayed ang paghahanap ng hustisya, lalong madidelay dahil igdi sa mga mga quarantine na ini kan iba-ibang lugar. Siyempre, masarang ngaya. Lain pa kaya pera kan mga pagsarang iyang kaninterong korte, minsan may mga sala pa na nasasara dahil kung si empleyado nagpositibo. So imagine mo ang epekto kayan sa satuyang justice system. Kung suba-suba. Siguro na kita ang 39 minutos makalis ang alas 8 ni pag-aaga. Siguro may mga dagdag pa kita dyan ng mga commercial. Mabulta kita pakalis lang nagkapirang pagiramdom. Gusto ko, okay ka. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay maintenance Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Sibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Sibros. Sa Sibros,
Sasakyan mo'y garantisado, safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Cibros. Dito sa Cibros, sasakyan mo ay laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tent, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Cibros along Diversion Road, Naga City. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ngunya na panahon ng pandemya, kung suarin dakul ang nagtitios, ang Naga College Foundation naglibre kan sa idang duwang senior high school program na iyong sports track sa good general academic strand o GAS para ini sa mga grade 10 completers na nagahali sa mga public schools. Opo, libre ang GAS as in sports track, kaya dai na kamo magduwa-duwa. Tasabi mismo kan Commission on Higher Education sa saindang Memo number 105 Series of 2017, ang gamos na senior high school graduate pwedeng mag-enroll sa maski anong kurso sa kolehiyo. O, ano pang hinahanap nindo? Sa NCF ka naman mag-enroll ning grade 11. Be a Tiger. Be a Champion. Bisitahon ang www.ncf.edu.ph para sa iba pang detalye. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ning do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ning 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. May promo kami. Bawas 30 pesos sa bawat laba at dry services mo tuwing Martes hanggang Huwebes. Punta na! May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Santon Plus. Ako si Carmi Pagayunan. Namamanhid yung ako, yung balik ko. Sinabi ng kaibigan ko, try mo yung Santon Plus. Naging magaan yung pakiramdam ko sa katawan ko. Hindi ko na masyado nararamdaman yung pangangalay. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Eli. Sinubukan ko uminom ng Santon Plus kasi masakit yung dalawa kong paa. Nagpapasalamat ko sa Santon Plus kasi malaki ang tulong sa ramdaman ko na arthritis at yung rayuma. Hindi na sumasakit. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Riding in Tandem.
Bueno, balik kita sa tayang programang Riding in Tandem ang unyang pong Aldon. Ikuha na lang kitang 15 minutos bago mag alas 9 ng pag-aga. Bin, ini yung impormaran talang ang sa tuyang mga paradangog. Although, perminan doon nga nadadalan siguro sa YouTube o kaya kung sa mga bareta, 100% na ang kondisyon ni Manny Pacquiao sa laban na kay Errol Spence sa maabot na petsa 21. Sabi kang sarong sa bareta na nasa 100% na ang kondisyon ni paring Manny sa paglaban kanina kay Errol Spence Jr. Sigunyan kay Lee Marinduque, ang founding chairman kang Manny Pacquiao for President Movement na yaon duman sa USA, California na magayon na daang dalagan kang training ni Manny. Pero ngunyan, pinagbabawalan na ang pagkuha ng video pag nalaog kang mga tao duman sa Wildcard Gym por dahil kumbaga baka makakuad ang COVID. Baka magkaigwa pang virus. Magkaigwa pang virus si Manny. Baka iyo pang maging rason para madaog. Saka saro pa na ang sparring session ni paring Manny nag-aabot ng mga 10, mga 15, mga argayan. So inaabot niya na ang per round. So medyo okay na. Habo lang danindang ma-burn out si Manny. Pigupugulan na nga ni pigkukugos na ni Buboy Fernandez. Tangani lang na pumundukan na nga yata. Grabe pa. Nahilig tayo sa video. Grabe ang energy. Grabe ang So, ang laban talaga sa 21. August 21. 22 sigdi sa So, to. madadalan taig di 22. Oo. Domingo. Kwen ini available yan sa mga pay-per-view. Igwa pang saro 14 si Guillermo Rigondo. Kalabanan sa tuyang kababayan man na si kaibanan ni Pacquiao na nagde-training duman sa US, si Casimero. Ini yung angas ng Pinas na inaapod. Pitsa 14 man ini ang laban niya, pitsa 15 di sa tuya, madadalan yan. Tanganing pag nadaog niya inibin, ini si Rigondo, makakalaban niya na ang kapwa niya Pilipino na si Donaire. Pwede niya makalaban. O kaya itong nagkakapot kang belt duman sa kumbaga sa division na ito na si Naoya Inoue na sarong Hapon na yung pigpaparaalok niya talagang makibugtian sa iya na ang sabi niya nga ni pigpaparadulag niya ni Bob Arum sa kuya ni yung si Inoue papalimugmugon ko ngayon ni yun yung uppercut. Uy, maray man na may nagbuburuto anin mga bagong pangaran ng mga boksingero. Minsan makapag-iisip maski pero paano si Manny Pacquiao may edad-edad na. So, pirang taon na lang mapahingalo ni si Manny Pacquiao. Kundi sa panahon na si Manny Pacquiao nagsisikat, maski pero paano nakakatao baga sa tong kaalingan. Na basta may laban siya, pig-aabang-abangan ta. Bako sa nadigdi maski ang mga Pilipino sa ibang nasyon, pag yan may laban si Manny Pacquiao, ipinaghahandaan talaga yan, boy. Naruluto yan, patlak niya kita duman sa araw. Maaduruman niya, daralan niya duman, tiripo ng mga pamilya. Kaya magayuno na maray. Minsan nga si primerong mga laban ni Manny Pacquiao, ay makonsuelong maray. Dahil man aram kan mga pulis, kung minsan, sa US, ang mga laban na yan, nagpupumpasan ng sikat-sikat. Ay minsan nagkasiribot ang mga pulis. Daralagan duman sa mga Filipino community may nagre-report. Mariribok po ngayon digdi. Garo ngayon may mga nagkakagulo. Yan pala si mga Pilipino nagpupuo na para subaybaykan mga laban ni Manny Pacquiao. Kaya iyang kasikatan niya, maski pero paano nakakadara sa tuya nin kakuyan, kaalingan. Kaya minsan naiisip paano daw pag nagpundo na si Manny Pacquiao. Sana may magbrutwa. May nagbubutwa man, pero bakong arog kay Manny Pacquiao, arog kay Donaire, nagsikat man, pero bakong arog ka sikat ni Manny Pacquiao, lalo na sa mga laban. Ang radyo balansyado. Dang 10 minutos bago mag alas 9. Kununtaan sa ropang report, hali sa luwas. Report! Yaon sa linya si Carlo Baldosa. Carlo, come in please. Erwin, boy, marina pagkaga po sa mga parantabay.
So hali kita subago duman sa opisina kan Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA, ini may koneksyon tabi Boy Ervin kang sudma sa ginibong drug operation na kinasaka na sabi ng ahensya kung saan na sarong dakulang mall, tatay ka sa dakulang mall sa Barangay del Rosario, nangyari sa operasyon. Actually na kunyanta, nahiling ta na aktual na operasyon kang Philippine Drug Enforcement Agency. So katakot ngayon Boy Ervin, pa talaga makakauli naman sa laog kang PDEA, ning huli tama pang mga turog ang mga agents na huli ta naglakaw ning kayo pag-filing kaso. So pinagmaray kong unang kaulayin ng paggaga, si Kagawad Archie Gonzales kang Barangay del Rosario. Personal niyang bistado ining suspect na si Cesar Novelo. Ngalas nga ni Boy Ervin kasud mata bako man drug surrendery, bako man P-Woods. Alagad yaon duman sa lugar kang pinangyari ng bypass and siya si target, isa sinadakop. So katakod kayo na Boy Ervin, yaon tabi si Kagawad Archie Gonzales kang Barangay del Rosario, Naga City. Kagawad Archie, good morning. Live po kita sa 97.5 OK FM Naga. Naka-anchor po si Sir Boy and si Sir Ervin. Good morning po. Good morning po sa boss. Hello ma'am, Chappy. Marina Aga po. Marina Aga po. Sabi po ni Carlo, ini pong nyaon dyan sa barangay nindong ining suspect, bistado po nindong iniyo. Iyo po sir, bistado ta po maray iniyo. Kaingani po kasugma kang nahiling ko talaga, nabigla akong maray, tatik po yung nagsasahan na ibo niya yun o nagigibo siya kaya. Hello ma'am, medyo choppy po kamo. Carlo, medyo choppy ang linya. Ayo po. Malos po kami ni Kagawad Archie. Sige po. Malos kita bang? Sige po, ay halat. Kagawad, go ahead po. Hello, Carlo. Okay na tabi, boy. Okay. Carlo na po, Kagawad. Hello po. Yes po, Kagawad. Go ahead po. Yung please, katuugma nga ni po, operation, di po kasi sa Ronda ko, di sa Naga, di sa Del Rosario. Ito sa tuyang kabarangay na si Mr. Cesar na iyo po ang suspect sa nangyari. Pero bako man po ning sabi ni Carlo, bako ang surrendery, bako maning di man siya involved before, tapos iyo po niya nangyari. Apo. Siya po, dahil man po siya naging surrendery, dahil man siya P-Woods. Kaya lang po ang barangay, paghihiling-hiling naman nga ni siya kadtuyo pa, pero sarong nga ni po siya sa dayman talaga nag-surrender, sa kasaro man siya dayman noted na nagigibong araw sa iyan. Okay po. So, ngunyan po niyaon sa ina po ang suspect? Kasi po, dadaraw suspect na siya sa presente. Kaya kasi ang mga ano na po, kami natapos kasugma, siguro mga past 6 o'clock ata po ituyo. So, sabi po garo sa station 6 mo na ituyo maduman o induman sa darahon. Okay po. So, Giraray, Carlo, ano na ang kumbaga ini yung pirang gramo o pirang kantidad kang nakuha? Ay po. Sina ko tabi, boy, more or less 50 grams. Pero si order kang PDEA, dapat po tayo na worth 700,000 pesos. Pero si natara lang duman sa place of transaction, 50 gramos lang, nagkakantidad ng ining 340,000. And pwera kay ni Boy Ervin, nagkaigwa pa ning ralamagan kang sudma. Ini yung nadakop na si Cesar Novelo. Actually, middleman ini. Kumbaga blind. Blind kang talagang kunyan. May kapot ng dakulang kantidad ng illegal na droga. May nakumpiskar duman Boy Ervin sa sarong dakulang mall, sa place of transaction, ning sarong pulang Toyota Vios. Duman talaga nakasakay, so pinakabusing kay ni Cesar Novelo. Dito na dakop. Ano katabi, boy, nagkago kayong ralamagan eh. Na-compromise na amay, so mga agent kang PDEA. Ang sabi, may naglaog da sa mall. And sa iba,
nagtago sa sarong dakulong subdivision sa likod man lang katong mall na ito. So dahil na nasusog kang mga operatiba pero nawalot naman sa laog kang kotse, sulusensya, ibang dokumento sa nagtutukdo kung sisay sumay sa diri kang kotse. So di aram. Aram naman kang PIDEA, pinagsusog na sa Land Transportation Office kung kisay nakarehistro sa auto, kung kisay ang may sa diri kay ito. So nag-aaral na lang magaba ng warrant of arrest. Tulo ang sinasabing nakadulag. And nagkabirig lang ani kang sudma so mga security guard kang sabi ng dakulang mall, ingulit nagrelaog sa mga agents kang PIDEA sa laog kang mall. Natakot sa mga customer actually. Pero kaya na ako kasi sinasabing kaibanan ni Novelo na luminaw naman sa nasabi ng mall. So medyo naliyali kami nag-inventory naman sa suspect and naman sa loob kang vehikulo na gamit kang pag-iriban ni Cesar Novelo. Okay. So yun mo sabi, Boy Ervin, nakaulit sa pagkaga si Kagawad Darcy Gonzales. Salamat kay Kagawad. Salamat, ma'am. Salamat po, ma'am. salamat. Thank you so much. Yes, ma'am. Thank you po. So kaibanan ko rin si ma'am sa Banggi, natapos kami mga 7 na grade ning Banggi. Nagpo nila 7:27 all 5:27 ning pagkahapon. Tanailin ko talaga boy si aktual na operasyon. Pinaidan nilang si auto na kunsay na si mga suspect meron man nakasakay. Medyo nagkurupag-gutom sila ko siyempre data first time nakaiba ni Arugato aktual talaga. Aktual na operasyon. Pero marang higit nangyaring purtukan. Wala maganda lang nangyari kang sudma. So, yung mga taong Boy Ervin, sa oras ng informasyon na pag-aaga, ang Action Bareta, para sa 7.5 OKFM Naga, ang TV5, kinensend ng Action Man. Ako si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Salamat sa imo, Carlo. Ingat sa mga arugan ng mga operasyon. Ingat ka, Pirmi, Tabi, Carlo. So, yan na ang sa tuyang programa ngunyan pong alaw na niyo. Abangan na po ang masunod na programa sa pagpalab ka mga iba pang mga bareta ngunyan pong pag-aaga ang Jeep and Drone Todo Action. Sa pangalan po kan sa tuyang mga nakakaibanan ng mga action man sa luwas, si Feds Lusada dyan po sa technical side and Ron Enon and Jeff Pasabilio dyan po naman sa newsroom. Kami po ang sido mga lingkod sa radyo. Ako po si Eric Dulong. Iniman po si Ervin Borja nagpapasalamat kan sa indong pagandabay. Naglilibot-libot, nag-aabang-abang, naghahanap din mga isyu na mapapagulayan. May intriga, may latik pa. Alagan, may adal kang makukuha. Kaya humanda na, tabaka masagi ka.